Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 6 September 2022. Okondedwa, mmawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu omwe uja onena kuti ntchito za Satana musamaziphweketse, zimaononga, zimasokoneza ndipo zimazunza. Anthu ambiri akuvutika kwambiri lero chifukwa chochita za uchimo. Moyo wa munthu umafunikira Yesu ndithu basi. Ndipo mmawa wa lero ndi phunziro namba 4 limene likuchokera pa Daniel chapter number 5, kuyambira ndime yake yoyamba mpaka na ndime ya namba 9, komanso ndime ya namba 22 mpaka na ndime ya namba 31. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, tsiku lina mfumu Belisezara anakonza phwando lalikulu la akalonga ake 1000, ndipo anamwa vinyo pamodzi ndi iwo. Pamene Belisezara ankamwa vinyo, analamulira kuti ziwiya zagolide ndi zasiliva zimene Nebukadinezara abambo wake anakatenga mnyumba ya Mulungu ku Yerusalemu zikatengedwe, kuti mfumu ndi akalonga ake, akazi wake ndi azikazi amweremo. Choncho anabweretsa ziwiya zagolide zimene anazitenga mnyumba ya Mulungu, ndipo mfumu ndi akalonga ake, akazi ake ndi azikazi ake anamweramo. Akumwa vinyo, anatamanda milungu ya golide ndi siliva, ya mkuwa, chitsulo, ya mtengo ndi mwala. Mwadzidzidzi zala za dzanja la munthu zinaonekera ndi kulemba pa khoma pafupi ndi choyikapo nyale mnyumba yachifumu. Mfumu inapenyetsetsa dzanjalo pamene limalemba. Nkhope yake inasandulika ndipo inachita mantha, nkhongono zii, mawondo gwedegwede. Mfumu inafuwula kuyitana owombeza, alawuli ndi amaula kuti abwere, ndipo anawawuza anthu anzeru a ku Babulo kuti aliyense amene awerenge malembawa ndi kundiwuza tanthauzo lake adzavekedwa chovala cha pepo ndi mkanda wa golide udzavekedwa mkhosi mwake, ndipo adzakhala wolamulira wachitatu mu ufumuwu. Pamenepo anzeru onse a mfumu anabwera, koma sanakwanitse kuwerenga malembowo kapena kutanthauzira mfumu. Choncho mfumu Belisezara anachita mantha koposa, ndipo nkhope yake inapitirira kusinthika. Akalonga ake anathedwa nzeru. Verse number 22: Koma inu, mwana wake Belisezara, simunadzichepetse ngakhale kuti munadziwa zonsezi. M'malo mwake mwadzikweza nokha kutsutsana ndi Ambuye wakumwamba. Inu mwatenga ziwiya za mnyumba mwake, ndipo inu ndi akalonga anu, akazi anu ndi azikazi anu mwamweramo vinyo mu zimenezi. Inu munatamanda milungu ya siliva ndi ya golide, ya mkuwa, ya chitsulo, mtengo ndi mwala, imene singaone kapena kumva kapena kuzindikira. Koma simunamupatse ulemu Mulungu amene asunga m'manja mwake moyo wanu ndi njira zanu zonse. Choncho iye watumiza dzanja limene lalemba mawuwa amenewa. Mawu amene alembedwa ndi awa: mene mene tekel parasin. Zimene mawuwa akutanthauza ndi izi: mene, Mulungu wawerenga masiku a ufumu wanu ndipo wauthetsa. Tekeri, inu mwayesedwa pa sikelo ndipo mwapezeka kuti mwaperewera. Parasini, ufumu wanu wagawidwa ndi kupatsidwa kwa Amedi ndi Aperezi. Mwa lamulo la Belisezara, Danieli anavekedwa chovala cha pepo, mkanda wa golide unayikidwa mkhosi mwake, ndipo analengeza kuti anali wachitatu mu ulamuliro wa ufumuwo. Usiku omwewo Belisezara, mfumu ya anthu a ku Babuloni, inaphedwa, ndipo Dariyo Mmedi analanda ufumuwo ali ndi zaka 62. Ameni. Mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti ndale zina za Satana Ndiko kukupangitsa zinthu zakuti uyambane ndi Mulungu ndi kuona tsoka. Amene china chimene diabulosi amachita pa munthu ndi kumpangitsa munthuyo zinthu zakuti akazichita zinthuzo ayambane nchauta kuti Chautayo amulange. Moti alipo anthu ena, okondedwa, adalimbikitsidwa ndi Satana kupanga zinthu zimene zidayambanitsa moyo wawo ndi Mulungu. Mulungu atawakwiyira, adadzetsa zimatsoka zambiri pa moyo wawo. Chidachitawo nchiyani? Kumvera ganizo la mdyerekezi lakuchita zinthu zotsutsana ndi Ambuye, ndi Ambuye pokwiya nawo adapweteka. Izizi zimachitika ndipo ena ziwachitikira. Adali ndi zabwinobwino, amayenda bwinobwino, amakhala bwinobwino, komano pakumvera malingaliro a Satana adayamba kuchita zinthu zimene Mulungu zidamnyasa, sizidamkomere. Mwaichi Mulungu adayamba kuwalanga, adayamba kubweretsa chimpwirikiti cha zopweteka pa moyo wawo. Kondedwa, munyengo zina Satana saonekera poyera. Iye amakhala mkatikati mwa maganizo ndi zochitika kuti munthu asazindikire koyipa komwe akumutengera, komatu mathero a zochitikazo ndiwo amakakuonetsa kuti Satana wagwira ntchito pa iwe yokumvetsa kuwawa, ndipo mwatsoka kumakhala kovuta kubwezeretsanso zomwe wataya. Mwa ichi samalani. Amene nyengo zina zimamachita Satana, amakhala mu zinthu zimene timazimvetsa kale, amakhala mu zinthu zimene sitingazindikire kunena kuti mdyerekezi akuponyamonso timaganizo take mmenemo. Ayi, zakuti mdyerekezi akukutengera koyipa kumene ukaomba mgolo, ukazunzika, ayi. Iwe umaganiza ngati kuti moyo ndi choncho ndipo udangoyenera kuchita zimenezo ndipo nkofunikira kuti utero, wosadziwa kuti mkatikati mwakemo muli ndale zoyipa zedi zimene zikakutengera ku chipweteko. Now ndi mathero tsopano, wafika kale koyipako, mpamene umakazindikira kuti, "Ogo ine, kodi ndi Satana amandichititsa izi?" Koma mwatsoka nkuti zimene wakuphumitsa, zimene wakutayitsazo, tsoka limene lafika kale pa iwe silingathe kubwereranso, limakhala kuti lachitika kale. Umutu, okondedwa, ndi mmene anthu ambiri akuluzira zinthu, ndi mmene anthu ambiri akupwetekedwera, ndi mmene anthu ambiri akutayira zosafunika kutaya, ndi mmene anthu ambiri akukumanirana ndi matsoka adzaoneni. Mdyerekezi akukhala mobisala, komatu iyeyo ali chilombo choyipa, ali wakubabe, ali wakuphabe, ali woonongabe. Timalingaliro take amatibisa mkatikati mwa zochitika zathu, moti kumakhala kwa patali kwakuti munthu amene alibe Yesu azindikire zimenezi. Kondedwa, samalani. Tili ndi mdani Satana wachabe owononga miyoyo ya wanthu. Mawu a Mulungu amene tawerenga, mfumu Belisezara atatenga ufumu kwa abambo wake, amene abambo akewo adakatenga akapolo ku Yerusalemu ndi kukatenganso ziwiya mnyumba ya Yehova kuzibweretsa ku Babuloni. Komano Belisezara ankadziwa za chimenechi, kuti bambo wake sadagwiritseko ntchito zokhudzana ndi ziwiya zotengedwa mnyumba ya Yehova. Ankadziwanso mbiri ya ana a Israeli, kuti awawa ngakhale adatengedwa ukapolo, koma anali ndi Mulungu woopsa ndi Mulungu wodabwitsa. Mbiri imeneyi ankayidziwa, koma sadayisamale. Tsiku lina iye atakoza phwando, ali mkatikati mwakumwa, Satana adalowera pamenepo, pakuledzerapo pamenepo pamene adalowera ndi kukampatsa ganizo lakuti, "Mkulu, katengeko ziwiya zija za mnyumba ya Yehova zimene zidabwera ndi abambo wako kuchoka ku Yerusalemu, ukathamiritsemo vinyo mmenemo, umwe iwe, unjoye." Nanutu Abelisezara ndikukopekadi ndi mowa mkamwawo kale, osadziwa kuti iyi ndi ndale ya mdyerekezi yonena kuti iwufuna iwafikitse patsoka. Okondedwa, adakatenga ndi kumweramo vinyo mu ziwiya za Yehova pomwepo. Okondedwa, kumwamba kudakwiya kwambiri, ndipo dzanja lidaoneka likulemba pa khoma, ndipo linkalemba pafupi ndi nyali kuti azichita kuona bwinobwino. Izi zidapangitsa kuti mfumu ithedwe nzeru, mpaka natu nkhongono zi mawondo gwedegwedwe, nkulemba kwa malemba kukutero. Adasowa mtendere kuuza anthu, "Atanthauzani mawu awa." Sadapezeke. Kuyesa kunena kuti munthu amene angatanthauzire adzavekedwa chovala cha pepo ndi mkanda wa golide mkhosi mwake, ndipo adzakhala wachitatu polamulira mu ufumuwo, sadapezeke. Danieli atapezeka, adatanthauzira kunena kuti, "Aya mfumu, mudapatsidwa mpata wotumikira Ambuye atakupatsani, koma simudasamalire zake za Yehova, ndipo ufumu wanu wauyesa, waupeza ngoperewera, nde wauthetsa." Tsiku lomwelo adaphedwa. Aukafa bwanji mfumu yotere? Mdyerekezi wadutsa pamowa, wadutsa pamowa, ukapereka ganizo lowononga pamowa, ukamuyambanitsa ndi Mulungu kudutsa pamowa. Okondedwa, ndimati ndikutsimikizireni, mu zinthu zimene tidazolowera kuziona, timazitenga ngati zing'ono-zing'ono, ndi zimene mdyerekezi amatha kudutsiramo mzimenezo kukaupweteka moyo wa munthu. Fundo yapatu ndi imeneyi, yakuti Satana akafuna kumtengera munthu kokaonongeka, amatha kudutsira muzozolowereka, zinthu zing'ono-zing'ono zimene sitingathenso kumaganiza kunena kuti izi zakhozo ndi mmene zimachitikira. Tinafika pozizolowera zimenezo, zimenezo, zimenezo ngati ndi tchimo ndithu. Mdyerekezi amatha kudutsa mzimenezo kukaononga chachikulu. Taonani apatu, akudutsa pakuledzera apa mpaka muphwando lomweli, mpaka na kukapangitsa kuti akatenge ziwiya za Yehova, mpaka na dzanja nkubwera nkulemba pakhoma, mpaka na iye nkukafa. Zooneka zochepa zidakapanga cost moyo wake, mpaka na Beliseza adamwalira, adaphedwa. Okondedwa, musamaderere zing'ono-zing'ono zimene anthu fe timakhala tichititsidwa mdziko muno ndi mdyerekezi. Mdyerekezi ndi mambala theretu. Ngati chinthucho chikuchokera kwa Satana, chili ndi malingaliro okuberani, chili ndi malingaliro odzakuphani, chili ndi malingaliro odzakuonongani. Ichi chimudziwe. Alipo anthu ena, okondedwa, amene ndi zazing'onong'ono aluza zochuluka. Ndi kuyankhula pano, chuma chawo chidapita. Mdyerekezi adadutsa mukena kake kamaoneka ngati kochepa, koma lidali ganizo la Satana limenelo, lidakafikitsa pena, lidakagwitsa zosagwira. Pano pali matsoka okhathamira. Ndikuyankhula ndi wena pano, timawu tochepa chabe, tochepa chabe, timawu tochepa chabe tidakapangira cost zinthu zambiri. Wenatu amukudziwa, abale wanga, adangolemba mwina zinthu, kulembera munthu wina kameseji kooneka kazibwanabwana, kadawonongera banja lonse, ufulu wonse kadathetsera. Zazing'ono zooneka zochepa. Okondedwa, musamaderere ngakhale chingaoneke chochepa, koma ngati muli lingaliro la mdyerekezi mu zimenezo, ndikukuwuzani, chikabala chachikulu choononga pa moyo wanu. Belisezara atamwa mowa, mudalowa ganizo lokatenga ziwiya za Yehova zopatulika ndi zoletsedwa kuti amweremo vinyo. Chokhachi, chokhachi, nkuona atu kwa wanthu tikhozaona ngati kanthu kanke kang'ono zedi. Ayi, kosafunika kuti mpakana munthu akafike pophedwa, kosafunika kuti mpakana kuti Mulungu akatsike yekha nkulemba ndi dzanja lake. Ayi ndithu, ayi ndithu. Tikhoza kukhala ngati kuti nzazing'ono, koma ayi, mdyerekezi wampalamulitsa munthuyi, wakamfikitsa ponena kuti wapalamula zosapalamula, mpaka na moyo wake udachotsedwa. Ndimati ndikuchenjezeni, zilipo zina zimene mukuziona ngati zing'ono-zing'ono, ndipo iniyo mudazizolowera, ndipo mukuzenga ngati kuti ayi, ndimo zimachitikira, koma ndi zomwezo, okondedwa, zimene Satana akhoza kuzigwiritsa ntchito, ndi zimene Satana amazigwiritsa ntchito kuononga zazikulu za miyoyo ya wanthu, kuwayambanitsa ndi Mulungu, mpaka na munthu yokuona tsoka ndithu, kuona tsoka ndithu. Okondedwa, mphoto yake ya uchimo zedi ndi imfa basi, zimaononga. Kamundimva kani? Ena atu munditsimikizira pano, chimene chinakufikitsani kuti mukafike poona tsoka lalikulu sikuti zinthu zake nzonena kuti zochita kulemera ayi, zing'ono-zing'ono, koma kuti muzazing'ono zoterozo mdierekezi anali mkatikati mwa zimenezo kupangitsa moyo wanu kuyambana ndi Chauta. Kupewa nkwabwino, kupewa tchimo okondedwa umapewanso zambiri. Akadapewa izizi Belisezara sakadaona zopweteka zimene adazionazi, koma chifukwa adakhala mu tchimo adaziona. Ndikukuwuzani zinthu izi zozama akuluakulu zimene zikuluma miyoyo ya wanthu. Mdierekezi sakuonekera, ali mkatikati mwa zimenezo. Samalani. Chachiwiri ndi ichi okondedwa, kuchita zinthu zonena kuti anthu akutame kumakhala kwa pafupi kukutengera mutsoka. Timatama ichi iti timafashoni tionera kuti nanenso ndziwiketi timeneti timeneti ndi khomo linanso limene mdierekezi amagwiritsa ntchito kuti muone tsoka. Izi zofuna kusangalatsa aliyesezi zimenezi, ayi ndayitana ndine alendowa ndaone kuti inenso ndasangalatse, aone kuti ndalandira zenizeni, zimene zidakalakwitsa zimenezi. Ankamwa kale vinyo wawoyo, iwo nkuona kuti ayi vinyo yati wachepa, umwera mmakapu awawo, ayi timwereko zina lero zikhale zoonetsa ulemerero, ndi ati tikamwereko zina. Zinatchulazo nzosafunika kuzigwiritsa ntchito zachauta, zinatchulazo sizifunika kuzikhudza mwachibwanabwana, zinatchulazo zopatulikira Yehova, zimenezo zinakapangira cost moyo wonse. Zedi chizolowezi cha namkholowa chimazulitsa mbatata ya pansi. Timatama tomweti, tioneko zina tomweti timeneti, ndikaoneko zina, ndiyesekonso nane, njoyekonso, ndidziwekonso izi zimenezi izi izi, ndioneko za nyowani zimenezi izi, zimazunza moyo. Mumakhala kuti mkatikati mwakemo muli ganizo la mdyerekezi lokutengera koyipa, lokakuyambanitsa nchauta, lokakuonetsa matsoka, lokadzetsa pa iwe mkwiyo wonse wa Chauta pa moyo wako. Belisezara zidachitikira, adakatenga zosatenga, adakagwira zosagwira, pofuna kuonetsa kuti iwowo ndakontirola zonse, akhoza kugwiritsa ntchito nzachauta zomwe. Anthu osalabada, anthu opanda nkhawa, anthu amene no adapachika kale nkhawa zonse zawo mtayaletayale, ampochita zimenezo adakakola chona chimwene, zidavuta. Inu muta misozi inatu imene anthu akukumana nayo, nkhani yake ndi imene ndikukamba pano pano, kufuna kudziwika pamaso pa anthu, kufuna kuti anthu awatame, kufuna kuona zatsopano, kufuna kuonetsa kuti iwo amatha. Zimenezi mkatikati mwake mumakhala kuti muli malingaliro a Satana, mkatikati mwake mumakhala kuti mdyerekezi wakonza kale pulani yokuti akachita izizi ayambana nchauta, ndi akaona tsoka ilo ilo likumudikira iye pozichita, sazindikira kuti kuti mathero a zimenezo adzakhala chiyani. Nchifukwa chake ambiri amalira nazo misozi. Kamundimva okondedwa? Mfumu Belisezara izizi zinamchitikira, ndi zimene tawerenga atu mmawamo. Sadazindikire zimene adachita, kukayitanitsa, katengeni ziwiya zimene bambo wanga adakatenga ku Yerusalemu zopezeka mnyumba ya Yehova, timweremonso izi tumweramo, ayi timwereko zina lero. Pochita zimenezi anali kuyambana ndi Ambuye, pochita zimenezi amadzikolosera matsoka, pochita zimenezi amadzibweretsera pa iwo mkwiyo wa Mulungu woopsa. Ndikuyankhula ndi wena pano afika pomadziuza, ayi titengekonso mkazi wina. Pochita zimenezo Yehova akukwiya nawo. Tibeko ndalama. Pochita zimenezo Mulungu akwiya nawo. Tizunzeko amasiye. Pochita zimenezo Chauta akwiya nawo. Tilandeko amuna vana vake. Pochita zimenezo Chauta wakwiya nawo. Zidaoneka zozolowereka, zidaoneka zazing'ono, koma zidakokosola mkwiyo wa Yehova pa moyo wawo. Ndale za diabulosi zidaononga izi. Kondedwa, chachitatu, ngakhale nthawi zina munthu umatha kuzindikira kuti ha, ndalakwitsa, koma kuzindikira kokha sikubwezeretsanso kukakonza cholakwacho. Hayi kaya, kumakhala kuti ukangoona zotsatira za zimene wachita kale. Ndimakonda kunena kawirikawiri kuti zilipo zina tikati talakwitsa nkukonza zolakwazo, ayi ndithu, zimatha kukonzeka. Koma zilipo zina nzachikhalire zimene olo utazindikira kuti ndalakwa sungathenso kuzikonza. Zili ngati madzi akatayika samatha kuoleka. Dzanja litalemba pa khoma, otanthauzira wina nkusowa, mpaka na Danieli nkupezedwa. Ndipo Danieli adayankhula mawu, inu bambo wanu adakulapo mtima, Chauta nkuwaphwetsa. Inu munkaona zimenezi koma simudamuope Chauta. Mukabwereza mwano kukatenga ziwiya zake nkumamweramo kachasu monga mwachitamu. Taonani, Yehova watumiza dzanja lake ndipo lalemba pa khoma mawu awa. Mawuwa akunena kuti inuyo ufumu wanuwu wawerengedwa masiku ake ndipo wauthetsa. Inu mwayesedwa pa sikelo ndipo mwapezeka kuti mwaperewera. Ufumu wanu wagawidwa ndi kupatsidwa kwa Amedi ndi Aperezi. Wachita Yehova zimenezi. Ngakhale Belisezara anamva mawu amenewa, sizidasintheke nakalikonse. Ichi adachita iyeyo nkungokwanitsa lamulo limene anena kuti Danieli akumkweza, akumveka chovala cha purple, akumveka mkanda wa golide, ndipo akumpatsa ulamuliro okhala olamula wachitatu mu ufumuwo. Koma zimene Mulungu wayankhula pa Belisezara zidachitikadi, kuti usiku omwewo adaphedwa ndipo ufumuwo adatenga wina. Zilipo zina mukazichita simungathe kukonza. Mukhoza kulapa, Ambuye nkukulandiranso, ni zoonadi, koma zina zimene mungaononge kamba kachibwana sizingakonzeke. That's why kupewa kumaposa kuchiza. Zina, abale wanga, zimatha kubwezeretsedwa. Mukati mwalapa tchimo lanu, Yehova akhoza kukulandirani. Koma zina zimene mwasokoneza moyo uno, maubale wena amene mudataya, ndikuzani, zikati zafa zimakhala kuti zafa ndithu, sizingabwererenso zina. That's why kukhala mwa Yesu nkofunika, kumakupewetsa kuti mdyerekezi asakuphere zina, asakubere zina, asakuonongere zina. Zimakhala pobe. Ntchito za mdyerekezi musaziphweketse. Taonani, kalingaliro koti tikamwere mu zikho za Yehova kadakampangitsa kunena kuti ayambane nchauta, kadakampangitsa kunena kuti mpaka na tsiku limenelo aphedwe, mpaka adakaphedwa kuti zikwaniritsike ndi kupherezera zimene Yesu adayankhula za mdyerekezi, kuti kwake ndi kuba, kwake ndi kupha, kwake nkuononga. Taonani, ufumu ukadakoma udathera pa njira. Chifukwa nchiyani? Lingaliro la mdyerekezi lidapanga penetrate, lidalowerera. Musaziphweketse izi, akuluakulu. Ntchito za mdyerekezi ndi zachabe. Mukampatsa mpata kuti aulamulire moyo wanu, moyo wanu udzakhala mwa ZP, zabwino palibe, ndipo mudzalira misozi ndithu, mudzasautsidwa, mudzataya bomwetamweta zambiri, mwa inu sizidzayenda. Ndikuyankhula pano alipo pena amene akutsimikizira ndi kuyankhula chifukwa chompatsa mpata Satana namumvera posayenda ndi Ambuye, akukumana ndi zopweteka leroli. Inde, nkutheka adayambadi kupemphera, koma akacheuka nkuona zimene zinasokonekera m'moyo mwawo ndi za nkhaninkhani, moti leroli china chimene chimakweza BP nkuti akayang'ana m'mbuyo, adali ndi nthawi yambiri adayiseweretsa, adali ndi chuma chambiri adachiseweretsa, adakakhala ali patali lero, koma nyerekezi adamwaza zonsezo, kuzimwazamwaza. Lero amaoneka ngati kuti Mulungu sadadalitseko, lero amaoneka ngati kuti sadaphunzire, lero amaoneka ngati kuti sadabale bana, lero amaoneka ngati kuti dziko lidawada. Koma mukati mwafufuze, adamverapo malingaliro a Satana amene adawafikitsa pa mulingo umene. lomwe lafikawa. Inde adalapa, amapemphera, koma adamwaza zambiri zimene nkovuta kuti zibwererenso. Ndikuyankhula ndi wena pano amene akungochita chabe chibwanachi, ayambanso kumene. Zimene musokonezezizi nkutheka sizidzabwereranso, nkutheka sizidzabwereranso. Zimenezizi ndi mdyerekezi tuyu, afuna akubereni kathanzi muli nakoka, tindalama muli natoti afuna akubereni, ntchito mudapezayi afuna agwetse imeneyi, banja labwinobwinoli afuna alisokoneze mdyerekezi limeneli. Machitachita ake ndizi zimene zikuoneka ngati kunjoyazi, zimenezi ndi zimene zikudyeni, ndi zimene zikupwetekeni. Zimenezi uthenga uwu ukubwera kuti ukuchenjezeni kuti taonani mmene wadafera umunthuyu. Mwinanso nkutheka ndi mmene mukhoza kuphedweranso inu ndi tizibwana timene mwatiyamba kumeneti. Wabwino ndi angadzigwire pachifuwa kuti a ndimapita kolakwika, njerekezi ndakuzindikira ndipo ndakutaya, ine ndikhala mwa Yesu. Mpake ndikunena kuti moyo wa munthu ufunikirabe Yesu ndithu basi. Kukhala wolapa tchimo ndi kukhala wopemphera sikubetsa, koma chitetezo chokwana kupewa ndale za mdyerekezi. Omumvera akhale Mulungu, zotsatira zathu zikhale za Mulungu, pamenepo tikhoza kukhala mudalitso lake. Kukondedwa, bwanji mutalingalira zimenezi mmawa wa lero, kuti mukhoza kuyenda ndi Ambuye nthawi zonse, koma ngati simutero mukumtaya ndi kuchita chibwana, ndi mdyerekezi wachabe, amatha kuthothola wanthu pa ufumu mukunjoya konse ndi kuwakhazika maliro mtsiku lomwelo, wina nkutenga udindo. Mdyerekezi ndi wachabe ndipo ndi woyipa, usamutsatire. Tsatirani Ambuye Yesu ndi kumumvera iye yekhayo. Mawu abwino, Ambuye akudalitseni. Amen.